Oba ekj well bloos to die sajen, daut es eendoont, wan du daut Bunt met de Kjoakj bräakjen deist. Waut denkjst du, wan du denkjst aun Kjoakj? Wan du kaust de Kjoakj met dien basta ooda dien domsta Sauz beschriewen, waut wurscht du de Kjoakj nanen? Waut wurscht du Kjoakj em grooten Gaunzen nanen? Waut es Kjoakj fa die? Un daut es mäajlich, daut jewesse von ons wudden sajen, daut Kjoakj es eene sechre Städ. Kjoakj es dis Plauz, wua ekj mie tus feel, wua mie daut scheen jeit auntobäden un to horchen un spazieren un waut emma jie hia doonen. Veleicht wurscht du sajen, Kjoakj wia de Städ, wua du die tus feelst ooda aunjenomen feelst ooda jeleeft feelst, wan aundre Menschen die nich sea goot sent. Veleicht best du soone Persoon, du hast Heelunk ooda Fräd jefungen derch de Kjoakj ooda derch de Grupp, wua du to jehieescht. Waut wurscht du Kjoakj nanen, wan du kaust daut en diene ieejne Wieed beschriewen? Jewesse von ons wudden veleicht sajen, fa mie es Kjoakj nich een sea feinet Dinkj. Ekj sie hia veleicht, wiels ekj well noch eemol proowen, daut noch eene Jeläajenheit jäwen. Oba jewesse von ons wudden veleicht sajen, fa mie es Kjoakj de Städ ooda de Grupp von Menschen, waut mie daut gaunz mieeschte Wee han aunjedonen. Un fa väle Menschen es daut de Woarheit. Veleicht es Kjoakj de Städ ooda de Grupp von Menschen, waut die han jeabused ooda missbrukt opp veschiedne Wäaj. Veleicht es Kjoakj de Städ, wua du die hast väajenomen, du woascht nich mea sennen. Du wurscht jleichen nich mea dise Grupp met toop to sennen, wiels doa es too väl Onjerajchtichkjeit un too väl Schlajchtet aun. Nu, de Kjoakj woat veschieden beschräwen, de Kjoakj woat veschieden aunjeseenen. Un väle Menschen, dee seenen de Kjoakj aun aus eene Städ, wua Menschen faustjehoolen woaren un unja Druck jestalt un jekontrolieet woat. Aus wie oppwaussen deeden, eent von de Dinja, waut wie väl deeden aus Kjinja, wie kunnen nich emma sitten aum Phone un Shorts un Reels scrolling un wie hauden nich sonst dee Dinja, soo wie waussen opp Farm opp un wie musten ons aundre Dinja to doonen sieekjen. Soo eent von onse baste Dinja, waut wie väl deeden aus Kjinja, es wie wudden ons een Klootje moaken ooda eene Faul moaken, waut wie wudden toomoaken, bloos von unjen opp. Dan wudd wie irjentwua Sot ooda Weit hanschedden, daut de Väajel doa sullen hankomen, dan wudd wie dise Faul doa hansaten, dan wudd wie dee opphäwen un dan een Stock unja saten. Aun dän Stock wudd wie een langa Baunt aunmoaken. Un dan wudd wie doa hucken un luren, bat doa wudden Väajel nunja komen. Hab ekj soo von junt daut mol jedonen? Soo, wie wudden dan fa Stunden lang irjentwua hinja sitten un luren, doa wudden Väajel nunja komen. Un de Väajel wisten daut nich, daut wie dee doa nenlocken deeden, toom dee doot moaken. Toom dee doa faustnämen. Un soo, wie luaden doa un wachten lang jenuach, un aus daut Stunden un Stunden verbie jinjen, wie wudden doa luren, bat doa wudden Väajel nunja komen, dan wudd wie dän Stock doa ruttrakjen un dan wudd wie hopentlich dise Väajel han, un wan wie dee kjrieen, dan wudd wie gonen dee doot moaken. Nu, ekj weet, daut hieet sikj funny, oba daut es woo väle Menschen, un veleicht du uk, wan du dit hieescht, soo aus du de Kjoakj aunjeseenen hast. Daut es eene Städ, wua wie bloos proowen Menschen faust to moaken. Daut es eene Städ, wua wie bloos proowen Menschen faust to nämen un en Kontroll to saten. Dit es woo väle Menschen de Kjoakj nich bloos aunjeseenen han, de Woarheit es, daut väle Gruppen han Kjoakj soo aus dit jebrukt. Fa väle Gruppen, ooda Leidasch, ooda Organisations, ooda Prädjasch, ooda waut emma du daut nanen west, dit es woo de Kjoakj jebrukt worden es fa väle Joaren. Un es uk noch toom Deel. Un ons grootet Väajäwen es emma wada, daut wan wie de Kjoakj soo dit aunseenen, ooda wan wie de Kjoakj soo dit brucken doonen, toom Menschen doa nenn locken un dee doa kontrollieren ut Angst, ons Väajäwen es emma wada, wie wellen dee von Soton wajch haben. Wie wellen dee von Soton siene Kjleewen fuatnämen un dee enne Kjoakj nenbrinjen, om dee doa secha moaken un dee doa halpen. Oba dit es en Werkjlichkjeit, woo aule Religion unja dise Welt schauft. Un ekj well noch eemol sajen, waut ekj mea mol jesajcht hab: Gott es nich bloos jäajen doodje Religion. Gott es doot jäajen aule Religion. Un daut meent, daut Gott jleicht nich Religion, because Religion deit emma, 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 emma een Dinkj. Daut es nu waut von eene Religion, daut es nu waut von System ooda Wajch dee brukt. Religion brukt een Dinkj, toom Menschen kontrollieren, daut es Angst. Wan du nich woascht dit doonen, dan woascht du kjeenmol jerat woaren. Wan du nich woascht Poat von dit sennen, dan woascht du nich kjennen em Himmel komen. Wan du nich woascht jant doonen, wan du nich woascht Poat von dit sennen, wan du nich woascht metmoaken, wan du nich woascht krakjt soo doonen aus wie die sajen, dan woascht du daut nich moaken. Du woascht, un soo, wie brucken Wäaj ooda Wieed, toom de Menschen doa nenn locken un sajen, wan du doa buten best, daut woat die nich soo scheen gonen. Komm hia nu, komm hia nenn. Un soo, wan wie doa eemol bennen sent, dan trakj wie daut doa fuat un dan hab wie Wäaj, waut wie haben jebrukt, om de Menschen sajen, wan du hia woascht rutgonen, wan du hia woascht väagonen, wan du nu nich mea woascht Poat von dit sennen, dan aul dise Dinja. Un wie brucken Angst un Kontroll, toom Menschen en dise Sklowarie hoolen, wua wie dee wellen bennen haben. Un wan dee dan wellen doa väagonen un aun de Kjoakj gonen, well, dan best du een Dama, un dan woascht du, aun de Kjoakjen sent aules schlajchte, un bloos dise Kjoakj es, oba waut emma wie fa Systems brucken, oba dit es de Wajch, woo wie haben fa Joaren un fa Joaren un fa Joaren aul jeseenen, woo de Kjoakj schaufen deit. Nu, ekj well fuaz von Aunfank to junt sajen, Jesus kjeem ne Kjoakj opptostalen opp dise Welt, waut doa nich soo staut wia. Jesus kjeem een Kjennichrikj opp dise Welt opptostalen, waut doa sull Menschen halpen. Waut Menschen werkjlich sull halpen, von de Sklowarie von Soton loostokomen un halpen frie to sennen. Oba wan wie trigjkjikjen enne Jeschicht, daut es nich daut, waut Kjoakj jedonen haft, daut es nich daut, waut Religion jedonen haft. Un wie kjennen soo wiet trigjkjikjen aus wie wellen. De Kjoakj, waut Jesus buen deed, wia ne Grupp von Menschen, daut wia nich bloos een Jebied, ooda daut wia nich een Jebied, daut wia ne Grupp von Menschen, waut doa sullen halpen, Menschen no Jesus finjen un frie woaren en Jesus. Oba de Kjoakj, wan du trigj enne Jeschicht studieren deist, dan woascht du boolt enn, daut es nich, waut de Kjoakj jedonen haft. Nu, wan wie no onse katoolische Wortel trigjgonen, wiet jenuach, dan woa wie enn, daut roomsch-katoolische System, daut wort een sea, sea relijeeset System, wua dee wudden Menschen, wua dee wudden Wäaj finjen ooda een System finjen, toom de Menschen faustmoaken un fausthoolen. Toom Biespel, doa wia een Leida, doa wia een Pope, dee wudd daut latste Wuat haben. Gott haud nich daut latste Wuat, oba de Pope haud daut latste Wuat. Un waut emma de Pope säd, daut jinkj. Mau wan daut jäajen de Bibel wia un jäajen Gott wia, waut de Pope haud jesajcht, daut must schaufen. Oba de jeweenliche Menschen, dee kunnen goanich entscheiden, weetst du wuarom nich? Because de Kjoakj wia de eensje, waut dee dit brinjen deed. De Prädjasch wieren de eensje, waut dee daut Wuat brinjen deeden. Un de jeweenliche Menschen kunnen goanich no Hus gonen de Bibel läsen, because bloos de groote Leidasch un bloos de groote Menschen, dee opp de Stage, dee hauden de Bibel. Soo de jeweenliche Menschen kunnen tus goanich de Bibel läsen. Numma eent, because doa wieren goanich Bibeln rom. Numma twee es, wiels de Sproak wia aundasch. De Sproak, waut dee enne Kjoakj prädjen deeden, wia eene latiensche Sproak. Un de jeweenliche Menschen, dee räden entwäda Enjelsch, dee räden Dietsch, Huachdietsch un soo Dinja. Soo de jeweenliche Menschen, dee räden eene Sproak, waut dee nich vestonen kunnen, wan de Prädja wudd vetalen. Soo, dan kaun de Prädja daut sajen, waut hee well, oba de jeweenliche Menschen kjennen goanich daut met de Bibel vejlikjen, sajen, stemt ooda stemt daut nich. Because dee weeten goanich. Un dan kjeemen de Bibeläwasata, soo aus Martin Luther un veschiedne Menschen, dee kjeemen de Bibel met eemol en de dietsche Sproak äwasaten, en de enjelsche Sproak äwasaten, en en de spaunische Sproak. Doa kjeemen eemol een Deel Bibeln opp, daut de Menschen en de ieejne Sproaken kjennen läsen. Un de Kjoakj, waut dee deed, es, dee well aul de Menschen nu dootmoaken, waut de Bibeln äwasaten doonen. Un aul de Menschen, waut de Bibeln nu woaren en Hus nämen un läsen, dee wellen dee uk dootmoaken, because du wurscht nich selfst fa die selfst läsen. Hia sikj goanich sea onbekaunt, deit daut. Un daut es een System, om de Menschen sajen, du wurscht nich selfst fa die selfst sieekjen, wie woaren die aul sajen, waut doa rajcht un oajch es. Wuarom? Because wan du de Woarheit woascht finjen, dan woascht du frie woaren. Weet jie noch, daut Jesus sajcht, jie woaren de Woarheit kjanen un de Woarheit woat junt frie moaken? Oba waut Soton nich well han, es, wie sellen de Woarheit kjanen lieren. Un soo, wan dee kaun ne Kjoakj ooda een System ooda eene Religion brucken, om to sajen, du saust nich no de Woarheit sieekjen, dan kjennen dee die fa de äwaje 100 Joa enne Sklowarie hoolen un du kaust doa rut. Vestost du? Un dan haben dee to de Menschen jesajcht, well, wan du woascht nich daut doonen, waut wie die sajen, du saust doonen, un du woascht onjehuarsom sennen, well, dan woa wie die utschluten. Un de kautoolische Kjoakj deed väle Menschen utschluten. Un soo dan deeden dee dee utschluten. Un wan dee dee utjeschloten hauden, dan kunnen dee nich mea Owentmol nämen. Wan dee nich mea Owentmol nämen kunnen, dan es de Wajch nom Himmel too un dan es daut äwa fa dee. Soo, dan motst du trigj nenkomen. Nu motst du trigj no de Kjoakj komen un du motst diene Dinja foadich moaken. Nu motst du wada soo doonen aus daut System sajcht. Un nu motst du wada doamet läwen, soo daut du opp een Dach nom Himmel kaust. Nu, daut es Jeschicht. Läst de Jeschicht nu un jie woaren äwa 1000 Joa von soone Dinja finjen enne reemisch-kautoolische Kjoakj. Opp weinichste 1200 Joa. Un dan mott eemol komen doa eene jewesse Grupp Menschen rut un dan sajen dee, no, de Bibel lieet ons waut aundret. De Bibel lieet ons Frieheit en Jesus un dan komen dee doa rut un daut es nu met eemol een aundret System un daut System haft to doonen met, wie wellen de Woarheit kjanen lieren, de Woarheit woat ons frie moaken, oba nu wellen dee dee doot moaken. Nu, met eemol kjemt doa noch eene Grupp rut un waut dee doonen es, dee doonen met eemol, dee gonen noch wieda un dee sajen, wan wie Kjinja deepen doonen, well, dan doo wie dee uk en onse Jemeent nenn, von gaunz kjlien, daut dee selfst nich entscheiden kjennen. Soo de Kjinja to deepen, daut wia uk een System, om de Menschen äare Grupp nennbrinjen un faustmoaken, daut dee, wan dee groot wieren, doa nich rut kunnen. Soo, wan du een Kjint, waut 8 Joa es, ooda 2 Joa es, deepen deist, un du moakst daut bie Jemeent, daut Kjint kaun goanich entscheiden, aus dee well ooda nich. Daut es noch nich kluak jenuach om to entscheiden. Oba nu deist du daut Poat von de Jemeent moaken, un nu woascht du doa bennen opp, nu best du doa nenjebuaren. Un wan dee doa rut well, dee kaun goanich, buta daut Bunt to bräakjen un von dän Himmel velieren, soo to sajen. Un de kautoolische Kjoakj haud fa äwa 1000 Joa daut jedonen. Horch mol no dit. Doa wia fa äwa 1000 Joa, wua dee kjeenmol hauden een erwachsena Mensch jedeept. Kaust du jleewen? Wie weeten nich een Mensch en History en dee 1200 Joa, waut doa jedeept wort, wan dee groot wia. Daut wia bloos een System, wua dee dee kjlien deepen deed. Nu, Jesus deed nich soo daut, oba de kautoolische Kjoakj funk daut irjentwoo aun. Soo nu es doa eene Grupp, dee sajen, well, wie motten selfst entscheiden, aus wie wellen Jesus nofoljen un jedeept woaren. Jesus well daut han, oba wie kjennen daut entscheiden. Soo dan fangen dee aun, en onse Anabaptisten, daut sent eene Grupp von Menschen, waut doa bie kjlien jedeept sent. Un dan, wan dee groot sent, dan loten dee sikj noch eemol deepen. Un daut es de Woarheit. Un daut es de Grupp von Menschen, wua mieeschte von onse Mennoniten äwa de gaunze Welt von häakomen. Von tweemol jedeept loten. Soo, wie jleewen, wie bliewen bie waut wie jelieet sent, wie doonen nich. Un soo, wie haben een System no daut aundre, soo wie daut soo to, Kjoakjen brucken Soton siene Wäaj von Dinja doonen, toom Menschen fausthoolen en äare Kjoakjen. Toom dee doa vesklowen ut Angst, wan du nich dit woascht doonen, wan du nich jant woascht doonen, dan woascht du veloaren gonen. Un soo daut es Jeschicht. Wan wie vondoag no onse Grupp kjikjen, ooda wan wie vondoag no onse Gruppen kjikjen, wua wie tus jehieren, de Kjoakjen von wua wie komen, de Kjoakjen wua wie nu bennen sent, de Gruppen waut wie met bekaunt sent. Waut von Systems brucken dee? Ooda waut von System es dit, om de Menschen, nu haben wie krakjt daut selwje doonen, bloos toom fausthoolen, un dee aungrulen, un dee sajen, daut daut woat nich schaufen. Un ekj wudd sea Moot moaken, dise Wäakj, wan jie en june Läwensgrupp toop sent un spazieren, vetalt mol von, waut sent de Systems waut Kjoakjen brucken, waut sent de Systems waut wie brucken. Wie motten daut bekjanen un aunerkjanen, daut wie sent goanich frie doavon vondoag. Because en väle Gruppen vondoag, doa passieet daut selwje. Wie bliewen bie waut wie jelieet sent. Wie weeten nich gaunz jeneiw waut wie jelieet sent, oba wie bliewen doano bie waut wie jelieet sent. Un wan du nich woascht bliewen bie waut wie jelieet sent, du woascht ut dän Wajch gonen, dan woa wie die utschluten. Un wan wie die utschluten woaren, daut meent, daut wie haben die dän Himmel toojeschloten. Wiels wan wie die utschluten, dan kaust du nich mea Owentmol haben. Wan du nich Owentmol kaust, ne aundre Dinja doonen, ekj meen, dan es dien Wajch bloos biem Himmel too. Daut es vondoag nuscht aundasch. Doa sent väle Wäaj, waut Menschen vondoag brucken, krakjt soo aus dee daut deeden Un daut sent aules Dinja un Wäaj, om onse Menschen to vesklowen un to dee sajen, du motst hia bliewen. Du kaust nich no waut aundret sieekjen. Wie sajen to onse Menschen, wan du woascht die woagen von eene Kjoakj rut to gonen un en eene aundre Kjoakj to gonen, dan woa wie die aus eene Famielje utschluten. Dan kaust du nich mea no Hus komen. Wie sajen to Menschen, wan du nich woascht, wan du woascht daut Owentmol nämen, dan motst du aul diene Sind oppriemen, du motst aul diene Wäaj von Dinja dan oppriemen, waut du jedonen hast. Wan du daut nich woascht doonen, dan kaust du nich en Owentmol komen. Wan du nich en Owentmol kaust komen, dan es daut schlemm bestalt fa die. Wie jleewen vondoag, daut eent von de jratste Sind, waut wie kjennen begonen, un some von junt doonen veleicht nich, oba een Deel Menschen en onse dietsche Communities jleewen, daut de gaunz jratste Sind, waut du begonen kaust, es die toom tweeden Mol deepen loten. Daut sajcht noch nich soo, nich em Oolen, uk nich em Nieen Testament. Oba daut es een System, waut onse Menschen jefungen haben, om sajen, daut du kaust nich doa rutgonen un hia nenkomen. Du kaust nich, wan du opp eene Städ best bie Jemeent jeworden, en aundre Städ bie Jemeent jeworden. Daut es een Wajch, om onse Menschen to vesklowen un sajen, du kaust nich. Wie sajen to onse Menschen, wan du woascht dien Bunt bräakjen met diene Kjoakj, met diene Jemeent, dan hast du daut Bunt jebroaken met Gott un nu es de Däa bloos fa emma too. Bat du daut woascht foadich moaken un bat du daut woascht trajcht moaken un daut trigj fixen, dan woascht du wada trigj nenkjennen. Daut sent Wäaj, waut wie haben jefungen, om onse Menschen sajen, du motst hia bliewen. Du jehieescht no onse Grupp, du jehieescht no onse Kjoakj, du best Poat von onse Jemeent. Un hia soo woascht du bie läwen, soo lang waut du stoafst, un wan nich, dan woascht du veloaren gonen. Nu, ekj hab eene Froag fa die vondoag. De Bibel sajcht ons sea kloa, daut Soton es jekomen toom stälen, toom dootmoaken un vedoawen. Right? Soo daut es goot, daut wie wellen Menschen halpen von de Sklowarie von Sind un von Soton un von Onjerajchtichkjeit un von de Sklowarie rut to komen un frie to moaken. Daut es rajcht, daut wie daut sellen doonen. Soo en Johanes Kapitel 10, Varsch 10 un 11 sajcht, daut Jesus es jekomen, ooda Soton es jekomen toom stälen, dootmoaken un vedoawen, right? Un soo, wie wellen dee halpen. Oba de Kjoakj, wua du too jehieescht, aus daut nu dise ooda jane ooda jane Kjoakj es, un de Kjoakj, wua du best vondoag, es daut eene Grupp, waut die halpt von de Sklowarie von Soton looshalpen un en eene aundre Sklowarie faust woaren? Ooda es daut eene Kjoakj, waut die halpt von de Sklowarie von Soton loos to komen un en Jesus frie to woaren? De Kjoakj, wua du vondoag best, de Jemeent, wua du die tus nanst, waut deit de Grupp to die? To waut es de Grupp doa? Toom die vesklowen un die fausthoolen un kontrollieren? Ooda es de Grupp doa toom die halpen en Jesus Frieheit to finjen? Un aus daut nu dise ooda irjent eene aundre Grupp es, wua du tus jehieescht, ooda wua du en Sindachsmorjes hanfoascht, ekj wudd die sea, sea Moot moaken, daut to unjasieekjen. Un wan emma de Grupp daut nich deit, die Läwen jäwen ooda Läwen aunbeeden deit, un frie to halpen woaren en Jesus, dan wudd ekj die sea Moot moaken, recalculating un seenen, waut kaust aundasch doonen? Waut kaust aundasch doonen, because du best nich jemoakt om en dise Sklowarie läwen. Nu, wan et sajcht, daut Jesus, ooda daut Soton es jekomen toom stälen, toom dootmoaken un vedoawen, de Woarheit es uk, daut Jesus es jekomen toom Läwen jäwen, ooda wie daut Läwen sellen voll opp han. Nu, ekj well han, jie sellen oppmoakjen, de Bibel sajcht nich, daut de Kjoakj woat die Läwen jäwen, daut du daut Läwen voll opp hast. Soton deit stälen, dootmoaken, vedoawen. Daut es dän sien Ziel, daut es dän sien Velangen met aule von ons. Oba de Kjoakj es nich jekomen toom Läwen jäwen, daut die daut Läwen voll opp jäwen kaun. Nich dise Kjoakj, mau wan wie dän Nomen han von Läwenskjoakj, wie kjenn ekj Läwen producen? Wie kjrieen daut Läwen von aundawäajes, om die hopentlich sajen, wua du kaust Läwen finjen, oba daut Läwen finjst du en Jesus. Du woascht dien Läwen kjeenmol en dien Pastor finjen. Du woascht dien Läwen kjeenmol en diene Kjoakj finjen. Du woascht dien Läwen kjeenmol en de Jemeent finjen. Du finjst dien Läwen gaunz auleen en Jesus. Un wan wie daut woaren velieren, dan woa wie eene Religion buen. Un soo, ekj well junt Moot moaken, daut to unjascheeden, because daut es sea, sea, sea wichtich. Un ekj well die wada de Froag froagen, wan du en eene Grupp best, aus du hia best, ooda du horchst online un du best en eene aundre Grupp, dan well ekj to die dit sajen. wan de Kjoakj, wua du too jehieescht, die vesklowen deit un kontrollieren prooft, enne Städ die halpen frie to woaren en Jesus, een Läwen auntobeeden en Jesus, dan wudd ekj die jleichen to sajen, doo fresch aunfangen. Doo disen Reset-Button drekjen un sajen, fang fresch aun met eene Community ooda eene Grupp von Menschen, waut die kaun halpen, enne Städ fausthoolen. Because Jesus es jekomen, om ons frie moaken, daut wie de Woarheit woaren kjanen un daut de Woarheit ons kaun frie moaken. Un ekj hab eemol dit jesajcht to Menschen, daut Jesus nant ons Schop, right? Un dee deed daut fa eene Uasoak, because Schop, dee brucken eene Hoad. Kjalwa un Vee un Schwien brucken een Hock, om dee fausthoolen. Oba Schop brucken eene Hoad. Schop brucken eene Hoad. Un daut es wäa wie sent, daut es woo Jesus ons jenant haft, because hee well ons Hoad sennen. Un soo ekj well han, du saust äwa daut denkjen. Un ekj wensch, du wurscht die perseenlich un die selfst dise Froag froagen. Nu ekj weet, de Kjoakj es nich een Building, un dit sell jie please nich literal nämen. De Kjoakj es nich een Jebied, de Kjoakj es nich een Plauz. De Kjoakj es eene Grupp von Menschen. Oba wan emma eene Kjoakj die halpt von Soton siene Sklowarie loos to komen, ooda frie halpen, wan eene Kjoakj die prooft to halpen, dan saust du secha moaken, daut de Kjoakj woat uk wieda gonen un sajen, dee woat die no Jesus brinjen. Aus du nu een Christ ooda nich een Christ best, dit es wichtich, daut du daut sitst. Eene Kjoakj es nich dien final goal. Eene Kjoakj es nich de Städ, wua du woascht de äwaje Poat von diene 16 Millionen Joa wonen. Daut es nich diene Frieheit, daut es nich dien Läwen. Jesus es. Un soo de Kjoakj es doa. Wie aus Kjoakj, wie sent hia, om aundre Menschen halpen no Jesus to komen. Wie aus Menschen sent hia, om aundre Menschen halpen no Jesus to komen. Jo, ekj hab eemol dit jesajcht, ekj well wada sajen. Wie sent met Fliet, daut onse Kjoakjendäaren hia, dee sent op fa aule Menschen. Komt hia nenn un wie jleichen junt hia, wie wellen junt hia. Oba dee sent nich bloos op toom hia nenn, dee sent uk op toom rut. Okay? Un met daut meen wie daut, wan du met eemol nich west Poat von dise Kjoakj sennen, du best goanich ons Fient. Du kaust hia veloten. Un wan du velatst un du west ne aundre Kjoakj ooda met aundre Menschen toop sennen, du kaust hia. Wie wenschen, du wurscht met ons toop sennen, wan wie jleichen die hia. Oba wan du met eemol enwoascht, daut wie vesklowen die hia, dan sieekj die ne aundre Grupp, de Däaren sent op krakjt soo goot doa aus hia. Un daut es wichtich, daut du daut hieescht, because wie jleewen nich, daut wie die kjennen raden. Wie jleewen nich, daut wie de Erleesunk sent fa dien Läwen. Wie jleewen, Jesus es daut. Un hopentlich es daut daut jratste un daut baste Ziel, waut wie hia doonen. Un ekj hop, daut es aule von ons Ziel, wiels daut saul ons Ziel sennen. Ekj well junt een poa Varschen läsen von Efeesa. Un Paulus beschrift hia ne jesunde Kjoakj. Ooda ne jesunde Jemeent. Un daut es wichtich, daut wie daut seenen, daut es ne Jemeent, daut haft met ne Grupp von Menschen to doonen. Efeesa Kapitel 4, Varsch 12 bat 15 sajcht et dit. Dit deed hee, dee rät von Jesus, right? Varsch 12, dee sajcht, dit deed hee, om aul Gott siene Kjinja toom Christendeenst reed to moaken, wuaderch Christus sien Kjarpa, daut es de Jemeent, jebut woat. Okay? Soo, dee haft ons ver däm jesajcht, daut Gott jeft veschiedne Menschen veschiedne Gowen, un daut wie aule kjennen brucken, un wie sent aule veschieden, un wie doonen veschiedne Dinja. Soo, jrods ver dit, wan jie doa läsen, daut dise veschiedne Sort von Menschen, waut veschiedne Gowen jekjräajen haben. Un daut haft Gott met Fliet jedonen. Dan sajcht hee, dit deed Gott, om Christen reed to moaken, om siene Jemeent, jo, siene Jemeent buen. Dan sajcht hee en Varsch 13, bat wie aula, saj mol aula. Saj mol aula. Dit deed hee, wäa? Gott, doatoo, bat wie aula to eene Eenichkjeit en Gloowen un Erkjantnis aun Jesus Christus, sien Sän, komen wudden. Soo, bat wie aula to eene Eenichkjeit en Gloowen un Erkjantnis aun Gott sien Sän komen. Un ekj well han, jie sellen daut moakjen, because dee sajcht, wie aula. Dee rät nich bloos von dise Kjoakj, dee rät von aule Kjinja, aule Menschen, aule Kjinja Gottes unja dise Sonn. Gott deed waut, om ons aula halpen to eene Eenichkjeit komen. Oba daut sajcht uk nich, daut wie ons sellen eenich sennen, woo wie auntrakjen doonen. Daut sajcht uk nich, daut wie ons sellen eenich sennen aun woo wie Kjoakj doonen en Sinnesmorjes. Daut sajcht uk nich, daut wie ons sellen eenich sennen aun aus wie Drums wellen ooda Gitarre wellen. Daut sajcht uk nich, daut wie ons sellen eenich sennen, aus wie wellen en Bieekja sinjen ooda aun een TV sinjen. Daut sajcht nich, wie sellen ons eenich sennen met de Dinja, sajcht daut. Daut es sea, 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 sea eefach. Dee sajcht, wie sellen ons eenich sennen en een Dinkj. Wäa weet, waut daut es? Aun Jesus. Dee sajcht, wie sellen ons eenich sennen en Jesus. Because Jesus es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Jesus es de eensja Tweschenhendla tweschen Gott un dän Mensch. Soo, du brukst die nich eenich sennen met aule Menschen unja dise Sonn, met woo du west sennen, woo du aunjetrocken best un woo du Dinja deist, okay? Oba wie sellen ons eenich sennen en Jesus. Dan sajcht hee daut näakjste Poat von dän Varsch, hee sajcht, daut wie vollstendje Menschen en waut? Daut wie vollstendje Menschen en Christus sent. Nich en de Kjoakj. Daut meent nich, daut du motst een perfekta Mensch en de Kjoakj sennen. Dee sajcht, wie sellen vollstendje Menschen en Christus sennen. Soo wiet daut wäa bie ons eent un aules woat. De Kjoakj, right? But de Kjoakj ooda de Jemeent es eent un aules bie ons woat. Nu, dee sajcht, soo wiet, bat Christus bie ons eent un aules woat. Un daut meent, daut Christus Jesus, dee waut sien Läwen jejäft haft, dee waut jestorwen es, dee waut oppjestonen es, dee waut trigjkomen woat no ons, daut dee eene Persoon, daut dee aules fa ons woat woaren. Doa sell wie ons eenich woaren. Nich woo wie Dinja doonen, nich mol waut wie aules doonen, oba dise Persoon saul bie ons eent un aules woaren. Soo wiet sell wie komen. Wie sellen ons nich en aul daut aundre eenich sennen, oba wan wie ons en dit een eenich sent, daut Jesus bie ons eent un aules woat sennen, dan woat et schaufen. Daut es daut Ziel, daut es de Punkt von Läwen, daut es de Punkt von Doot, daut es de Punkt von aules. Läs daut doa. Daut es de Punkt. Un dan sajcht hee wieda, daut es dit, hee sajcht, wiels wie sellen nich lenja, un some von ons sajen dan, okay, waut met aule Irrlierasch un de faulsche Profeeten, un waut wan dee mie woaren väalieejen, un waut es de rajchte un de orrajchte Kjoakj, un, right? Well, horch waut hee sajcht. Wiels wie sellen nich lenja Kjinja sennen, dee sikj von veleidende Menschen äare Lieren aunschmäaren loten, un soo aus de Wellen vom Wint han un häa jeschmäten woaren, derch äare Irrlieren, wuamet see Menschen veleiden. Soo Gott well han, wie sellen nich orrajchte Menschen jleewen. Gott well han, wie sellen nich Läajes jleewen. Okay? Un woo kjenn wie daut väabieejen, daut wie nich aul dit jleewen? Well, de näakjste Varsch sajcht dit, un ekj well han, jetzt es daut von sea dicht bie läsen un hopentlich dän unjastrikjen. Dee sajcht, un soo dit es waut wie sellen doonen aus Gott siene Kjinja. Dee sajcht, wie motten en een leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Nu moakj waut dee sajcht. Dee sajcht, en een leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Wäa es de Woarheit? Nu, Johanes Kapitel 14, Varsch 6 sajcht, daut Jesus es de Woarheit. De Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Soo, wie motten en leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Nich ut Angst Menschen en onse Gruppen nenkjrieen un sajen, dit es de eensje rajchte Städ un dit es jun Läwen. No. Wie motten ut een leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden un enne Städ ut Angst Menschen hia toop kjrieen. Daut es onse Mission. Oba dan sajcht hee doa hinjaraun noch een, dee sajcht, un wie motten en aules oppwaussen un Christus änlich woaren. En Jesus, daut wie motten en aules oppwaussen un Jesus änlich woaren. Soo, waut es ons Ziel? Woo well wie sennen een Dach? Soo aus Jesus, because dee sajcht, wie motten en aules oppwaussen un Jesus änlich woaren, meent äwareen met Jesus sennen. Wie motten soo proowen to sennen aus Jesus. Un wan du west weeten, woo Jesus läft, woo dee leeft, woo dee halpt, woo väl Jnod dee haud fa Menschen, un woo dee bie aundre relijeese Menschen sea, kaun ekj die vetalen, aufstritzen deed. Wan du west weeten, woo Jesus läft, dan läs de ieeschte vea Bieekja von de Niee Testament un see mol, woo Jesus wia. Because hee sajcht, wie sellen Jesus änlich woaren. Wie aus Kjoakj, wie sellen no Jesus likjnen. Nich no dise Kjoakj, ooda no jane Kjoakj, ooda no Läwenskjoakj, ooda no waut emma von de Kjoakj. Wie brucken nich no de Menschen likjnen, woo dee Dinja doonen. Wie sellen no Jesus likjnen. Daut es daut Ziel. Daut es nich soo kompliziert, es daut? Well, daut wudd noch veleicht lang enbrucken, waut wie bat doa wieren, soo aus Jesus läwen deed, oba ekj proow to sajen es, du brukst nich aul dit sennen. Un soo ekj well twee Dinja von die to die sajen, met aules waut wie jehieet haben. Un dit saj ekj to aule von ons. Ekj weet nich, aus du jedeept best. Ekj weet nich, aus du Poat von de Jemeent best. Ekj weet nich, aus du Poat von eene Kjoakj best. Ekj weet nich, aus du soo feelst, aus du best vesklowt en eene Grupp, ooda du best en eene Grupp, wua du feelst, aus du kaust en Jesus wausen. Oba ekj well twee Dinja haben, dee du saust nich vejäten von dise Morjes. Un daut ieeschte es dit, daut to waut fa eene emma Grupp du jehieescht ooda du jleefst, du jehieescht, daut es okay. daut es gaunz okay, daut du dien Bunt woascht bräakjen met de Grupp. Waut fa emma Bunt du jemoakt hast met de Grupp, daut es endoont, wan du daut woascht bräakjen. Wan dee Grupp soone es, waut die en Sklowarie helt un die nich lat en Jesus wausen. Daut es okay. Un ekj weet, dit es de gaunz jratste Forcht, waut een Deel Menschen han. Dee han ons soo sea jegrult, daut wan du woascht dise Grupp veloten, dan es miene Himmelsdäaren too. Un ekj well vondoag to die sajen, daut es okay. Daut es gaunz endoont, daut du dien Bunt met diene Grupp woascht bräakjen, waut fa emma Bunt du jemoakt hast, un du woascht gaunz Fräd han, daut du hast doawäajen een Wajch fa die em Himmel, un de Wajch es Jesus, nich de Kjoakj. Un ekj saj dit soo stoakj, because soo sea, sea, sea väl Menschen, dee han Angst fa äare Grupp veloten, ooda waut Nieet sieekjen, because dee jleewen, daut wan dee hia woaren rutgonen, dan sent dee veloaren. Dee feelen sikj sowieso veloaren un weeten nich, woo Help to kjrieen. Oba wan dee doa bennen bliewen, wan dee doa weens woaren bennen bliewen, dan veleicht woaren dee et moakjen. Un ekj well to die sajen, daut es okay met dien Bunt bräakjen. Diene Himmelsdäaren sent doawäajen nich too. Because de Kjoakj es nich de Wajch un de Woarheit un daut Läwen. Johanes Kapitel 14, Varsch 6 sajcht, Jesus es de Wajch un de Woarheit un daut Läwen. Un dee sajcht, kjeena kjemt nom Voda buta derch Jesus. Nich derch de Kjoakj. Okay? Un soo, wan du en eene Grupp best, wua du die feelst, aus du best faust un du weetst nich, wua han, du brukst nich de Kjoakj veloten. Wan du bie Jesus finjst un du woascht wieda schaufen un wieda deenen, du kaust hieren. Moakt een Unjascheet. Oba ekj well bloos to die sajen, daut es endoont, wan du daut Bunt met de Kjoakj bräakjen deist. Because du moakst diene Himmelsdäaren nich doaderch too. Jesus haft dee soo wiet opjemoakt aus dee kunn fa die. Un daut eensje, waut Jesus von die well, es, dee well dien Gloowen. Dee well han, daut du daut jleewen. Daut tweede Dinkj, waut ekj die sajen well, un daut saj ekj to aule von ons, nich bloos to dee, waut buta onse vea Wenj sent, oba uk to dee, waut hia vondoag sitten, daut es dit. Wan du nich met onse Vision stemmen deist, waut wie han aus eene Kjoakj, dan es daut uk okay, un nich bloos okay, oba du sust die eene aundre Grupp sieekjen. Un wada, ekj saj dit met Fliet. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie wenschen, du wieescht hia, wie wenschen, du halpst, un ekj wensch, wie kjennen ons aum sikj halpen. Un ekj wensch, wie kjennen toop Gott leewen, de Kjoakj deenen, de Welt beenflussen fa Jesus. Oba wan du jleefst, daut Gott haft die eene aundre Vision jejäft, ooda du hast eene aundre Gow toom schaufen, aus waut wie hia proowen to doonen, dan finj eene Grupp ooda finj eene Städ, wua du kaust daut utläwen. Du best doawäajen nich ons Fient. Wie wellen die hia nich fausthoolen. Wie wellen die hia nich en Sklowarie hoolen. Un ekj meen daut soo, wan ekj daut saj, ut een leeftolja Wajch. Un ekj hab daut välmol soo dit jesajcht, ekj well wada sajen, wan doa twee veschiedne Shops sent, ooda twee veschiedne Fabrikjen sent äwa de Gauss. Eene deit Cocinas buen ooda Shops buen, un de aundre deit Motasch foadich moaken. Bloos wäajen dee veschieden sent, meent nich, daut du eene saust schlajcht lieden un de aundre nich. Bloos wäajen daut dise Oabeida hia schaufen, brucken dee nich de Oabeida schlajcht lieden, waut doa bennen schaufen. Okay? Oba daut es uk sea onkluak, wan dee, waut emma deit Motasch foadich moaken, dee vesteit sikj nich met Motasch un dee es jewant met Säajen to, Holt to säajen. Daut moakt nich Senn, daut dee hia schaufen deit. Daut moakt nich Senn, daut dee hia mank Motasch met sien Holt un siene Säajen es. Deit daut? Wuarom? Wiels dee es jemoakt om hia schaufen. Un daut meent, daut doawäajen nich, daut daut fein sent. Daut meent, daut doawäajen nich, daut eena saul dän aundren schlajcht lieden kjennen. Okay? De eena deit een Dinkj, de aundra deit een aundret Dinkj. Oba hee haft veschiedne Städen. Oba wie kjennen doawäajen eenich sennen, because de eensje Ziel, waut wie haben, es bloos eene bätre Welt to moaken. Jie wellen june Oabeit fein doonen, wie wellen onse Oabeit fein doonen. Un wie doonen veschiedne Dinja. Un soo ekj well sea, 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 sea kloa sennen. Wie haben eene Vision aus Läwenskjoakj, waut wie jleewen, Gott ons jejäft haft, om Gott leewen, de Kjoakj deenen, de Welt beenflussen. Hia en dise Community un waut wiet en onse mennonitische Welt. Wan du met eemol een Ziel hast, daut du jleefst, du woascht eene aundre Sort von Menschen ooda aundre Sproak von Menschen ooda irjent waut aundret doonen, dan doo daut. Du best nich ons Fient. Waut wie proowen to sajen es, wie wellen die hia nich hoolen un sajen, dit es de eensje rajchte Städ, because dise Kjoakj woat die kjeenmol raden. Wie nanen ons Läwenskjoakj. Nich wiels wie Läwen jäwen kjennen, oba wiels wie jleewen, daut wie kjennen die halpen, Läwen to finjen en Jesus. Un aus du daut nu hia deist ooda doa ooda doa, wie wellen die doawäajen halpen. Un wan du die eene aundre Grupp sieekjst, dan woa wie die säajnen, wie wellen fa die bäden, wellen doawäajen diene Frind sennen, wie wellen met die toop sennen, wie wellen doawäajen Breeda un Sestren sennen. Un soo, daut Ziel es goanich de Kjoakj, daut Ziel es goanich de Kjoakj, daut Ziel es, daut wie aus Kjoakj woaren Menschen no Jesus wiesen. Un daut es ons sea, sea, sea wichtich. Ekj wudd jlikj no daut Worship Team nopp kjeemen, ekj well junt eene latste Froag froagen. Aus Grupp, un daut es dise. Wan Jesus woat trigjkomen, wan Jesus woat trigjkomen, wäm jleefst woat Jesus sikj metnämen? Denkj die mol een Stootje aun. Wan Jesus woat trigjkomen, wäm jleefst woat hee sikj metnämen? Okay. Dankscheen. Weens aule waut ne Läwenskjoakj foaren, nich? Wäm woat Jesus metnämen? Un wie sent kjlieekja aus daut. Wie weeten mea von de Woarheit aus daut, daut wie sajen, well, dee woat sikj Läwenskjoakj metnämen un aule waut hia dan sent jewast, ooda aule waut hia Jlieda sent, dee woat sikj metnämen, de aundre nich. Wie weeten bäta aus daut, because et es nich de Woarheit. Jesus woat nich komen, wan hee trigjkjemt, sajen, ah, dee hieet von dee Kjoakj, soo dee woa ekj metnämen, dise hieet von dee Kjoakj, dee woa ekj uk metnämen, because dee sent noch äwarein un dee waut von jane Kjoakj un dise Kjoakj un dee Kjoakj sent, dee woa ekj nich metnämen, because dee wieren to eene veschiedne Kjoakj. Wie Menschen, wie denkjen väl soo daut. Because daut es de Wajch, waut wie haben jebrukt, to Menschen enne Faul nenn kjrieen un to de Menschen sajen, dit es waut du motst sennen. Un vejäft mie, wan ekj soo schwiendriest sie, oba dit es de Woarheit. Kjoakjen haben Soton sienen Wajch jebrukt, om Menschen enne Sklowarie nenbrinjen. Un dan doo wie dee von een Klotje en aundret Klotje en aundret Klotje nenn un sajen, dee woaren fria un fria un fria, oba de Woarheit es, dee woaren emma dolla vesklowt. Soo lang aus wie sajen, daut du motst hia sennen, om daut Jesus die woat leewen ooda metnämen ooda aunnämen, dan sent wie en grooten Trubbel. Un ekj well vondoag to junt sajen, en de latste poa Minuten, waut wie hia sent, wie wellen Gott danken. Un ekj wudd jlikj, daut jie wudden oppstonen. Wie wellen Gott lowen, wie wellen Gott priesen, nich bloos wäajen daut wie eene Läwenskjoakj sent. Dise Grupp woat die goot raden. Ekj wensch, wie kjennen doatoo droagen, daut du kaust no Jesus finjen. Aus du kjeenmol ea hast Jesus en dien Hoat aunjenomen, ekj wensch, wie kjennen doatoo droagen, om die dän rajchten Wajch wiesen, oba wie sent nich de rajchte Wajch. Kjeena von ons es, bloos Jesus es. Un soo met daut en ons Denkjen wudd ekj jlikjen, daut dee von junt, waut hia vondoag sent un waut dit hieren, un du hast kjeenmol ea Jesus en dien Hoat aunjenomen, ekj wudd jlikjen, daut du wurscht de Entscheidunk moaken un Jesus vondoag en dien Hoat enloden. En de näakjste Tiet, waut wie hia toop sinjen, du, wua du best, nemm Jesus en dien Hoat aun. Dee von junt, waut eenswua tus sent ooda Angst sent fa de Grupp, wua jie bennen sent, ekj wudd jlikjen, daut jie wudden met Gott vetalen opp een Wajch, daut jie woaren weeten, daut hee leeft junt un hee well junt frie moaken, because Jesus es jekomen, om aule von ons frie moaken. Soo, wie bäden. Ekj dank die, Jesus, fa hia vondoag sennen. Ekj dank die vondoag fa jieda eena, waut es rutjekomen. Ekj jleich dise Kjoakj. Ekj jleich dise Kjoakj, wiels daut jieda eena von ons, waut hia vondoag es, wie sent Menschen, waut doa en dien Äbenbilt jemoakt sent. Un wie jleichen ons. Un wie sent hia toop, om die leewen un ons om sikj deenen un de Welt beeinflussen. Oba wie wellen de Welt beeinflussen met die un ons om sikj Moot moaken, en die to wausen. Un soo vondoag zemorjes bäd wie, daut du ons woascht Moot jäwen, derch dien Wuat un derch diene Krauft, daut wie woaren Moot nämen un Moot kjrieen, om wieda gonen. Un de äwaje Poat von de Welt säajnen, un halp ons aun to denkjen, daut wie woaren aunfangen, aundre Kjoakjen, aundre Gruppen Moot tootospräakjen, daut dee woaren äare Menschen halpen, no die wiesen. Halp, daut wie woaren een Ziel em Läwen kloa haben, daut wie wellen Menschen no die wiesen. Halp ons, die bäta kjanen to lieren, daut wie kjennen aundre Menschen bäta no die wiesen. Un dankscheen fa de groote, groote Frieheit, waut du ons jejäft hast, en dien Sän Jesus Christus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwenskjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.